Ibeudôh asèe, ibeudôh mie, ibeudôh tikoh, jak lapor bak raja. Ka berhasil raja. Bingong raja bak geupike. Kiban bingong raja bak geupike. Nyoe kan tabi jabatan keu asèe, peue jabatan tabi keu asèe. Oh nyang ban tabi jabatan keu mie, peue jabatan keu mie. Nyang ubena abéh jak gru. Tabi jabatan keu tikoh, nyang ubena jak krek-krek. Untuk jabatan sementara, bék sampai karu eunteuk jeuet paké ngon awaknyan kana ka lheueh geujanji geubi jabatan, hana geubi jabatan, maka raja geuteumpatkan teuk awaknyan bak lhée boh posisi. Na saboh ceurita bak geutanyoe Aceh jameun, ureuëng tuha jameun kayém geupeugah. Meunoe geupeugah. Na saboh keurajeuen, keurajeuen nyan ka diporak-poranda, ka anco, nyang tinggai cuman saboh istana teuk. Istana mantong tinggai, raja dan padum-padum droe peungawal. Nyang peuanco keurajeuen nyan adalah burông lahuda, ticém lahuda. Ticém lahuda ipeuanco ban saboh nanggroe anco. Na saboh teuk ticém lahuda nyang mantong tinggai. Teungoh ikarôm boh. Na boh dua boh lam umpung. Geupike lé raja, nyoe meunyoe ikarôm boh, boh nyan céh, eunteuk na aneuëk abéh deungon aneuëk jih nyang dua boh nyan meutamah ngon ma saboh, anco istana nyoe. Óh nyan geupeugét teuk sayeumbara lé raja, soe nyang bisa poh burông lahuda akan lôn bi jabatan lam istana. Maka ramé-ramé nyang meudaftar. Asèe jak daftar. Óh lheueh nyan mie jak daftar. Tikoh jak daftar. Binatang-binatang laén daftar. Lheueh geuseleksi hasil peundaftaran lé raja, geucok teuk keusimpulan, hanya lhée droe nyang lulus seleksi. Peurtama asèe lulus, nyang keudua mie lulus, nyang keulhée, tikoh lulus. Ikeureuja teuk sama awaknyan lhée untuk poh burông lahuda nyang teungoh ikarôm boh. Peurtama, ipeugét rapat awaknyan lhée ibagi tugaih. Tugaih peurtama ijok keu asèe. Asèe ipeudong iyup, iyup ticém keumarôm, iyup burông lahuda keumarôm. Untuk droh uroe malam supaya bék teunang iéh lam umpung lé burông lahuda bak ikarôm boh. Nyang phon. Nyang keudua, mie ipeurintahkan, icok, ibi tugaih keu mie untuk konsumsi, untuk jak peusapat makanan, mé keu tikoh, mé keu asèe. Jadi, maka jih mie hana urusan laén jih. Urusan mita makanan, urusan geumeurok rata sigoe. Óh lheueh nyan tikoh, urusan idéh wateuh. Urusan tikoh peukaru burông lahuda teungoh iéh. Icok iék tikoh, itoh iék lé tikoh bak sayeuep. Dua uroe lheueh itoh iék, gatai sayeuep lé burông lahuda. Umpang gatai sayeuep, ikab lé tikoh. Ikab lé tikoh siuroe, dua uroe, 3 minggu, 15 uroe, putôh sayeuep. Ban putôh sayeuep, sakét sayeuep burông lahuda. Ban ineuk po, han jeuet ipo lé, rhot u yup. Ban rhot u yup, ikab lé asèe, maté burông lahuda. Ibeudôh asèe, ibeudôh mie, ibeudôh tikoh, jak lapor bak raja. Ka berhasil raja. Bingong raja bak geupike. Kiban bingong raja bak geupike. Nyoe kan tabi jabatan keu asèe, peue jabatan tabi keu asèe. Óh lheueh nyan ban tabi jabatan keu mie, peue jabatan keu mie. Nyang ubena abéh jak gru. Tabi jabatan keu tikoh, nyang ubena jak krek-krek. Untuk jabatan sementara, bék sampai karu eunteuk jeuet paké ngon awaknyan kana ka lheueh geujanji geubi jabatan, hana geubi jabatan, maka raja geuteumpatkan teuk awaknyan bak lhée boh posisi. Geupeugah bak tikoh, "Tikoh, ikah urusan pengawalan di atas plafon, di ateueh idéh. Ikah mie pengawalan dalam rumoh inoe. Asèe pengawalan iyup, tugaih ibi maséng-maséng." Ikalon lé asèe, seunang that tikoh. Imeu'en di para sabe, dari ujong para, ujong minah-minah, ujong para. Mumpung ujong para jih seunang idéh. Mie ngon raja sabe. Asai raja ngon permaisuri pajoh makanan, geucok makanan biôh geupeuduek bak teumpat laén, jak pajoh lé mie. Bahagia that. Deundam asèe keu mie, kana jabatan hana sabe. Deundam asèe keu tikoh, kana posisi tikoh leubeh manyang jih iyup, asèe peuduek iyup. Jadi nyoe kheueh contoh bahwa apabila nanggroe ka lagée nyoe, maka bersiap-siaplah. untuk sebuah kehancuran. Maka geutanyoe peureulée berhati-hati dalam hal nyang lagée nyan. Jadi nyoe pelajaran ureuëng jameun nyang geusumbangkan, geuwariskan keu geutanyoe uroe nyoe, nyak jeuet tacok sikap bahwa segala perjuangan tidak dengan sebuah keserakahan. Tapi berjuanglah dengan hati nurani untuk melahirkan kesejahteraan adakala bagi seorang pejuang, demikian juga bagi seluruh rakyat dan masyarakat banyak. Nyoe kheueh peutuah ureuëng jameun nyang peureulée tacermati, nyang peureulée taamalkan dalam kehidupan. Lôn kira meunan mantong, semoga ada manfaat. Terima kasih. Assalamualaikum.